Ülke kurulan oyunlar bizi birbirimizden ayırmak için canını dişine takalım. Sizin kellelerinizden uçsuz bucaksız dağlar yapacak. Rüzgarı onlara mezar eyle. Asker durun! Halime bir adım daha yaklaştık. Boyna! Ne olursa olsun her türlü zorlukta yüzün bile gölgelenmeden dimdik ayakta durursun. Ne olurmuş o vakit? Yeniden sevdalanır. Osman başka düşmana benzemez. Sen pek mi hayransın Osman'a? Ben de başka düşmana benzemem. Osman bu gece geberip gidecek. Kadir gecesini öldüreceğiz o. Dualar ve rüzgar bizim ardımızdadır. Sakın ha, sakın ha inancınızı kaybetmezsiniz. Zafer ve cennet bize vaat edilmiştir. Kurt ölmemek için yola çıkmaz. Yeri gelir toprağa düşeriz. Ama adımız, ardımızdan gelen evlatlarımız, siz ve sizin gibiler her daim bunun hesabını soracaktır. Musa hepsini öldürün! Unutmayasınız, asılların bağrını delecek pusatlarımız, mazlumların hakkı için alınacak öcümüz var. Av olmaktan kaçtı. İnlere sığındın ha? Kurdun ortağını çakallar basınca, kurt da elbet inlerde dirilecek. Bugün bu topraklar kayı kanına doyacak. Bugün intikam günüdür. Ayı obasını alacağız. Vakti geldiğinde cümle cihan bizim desturumuz karşısında diz çökecek.